Ababa timaliza tivutanso kachikena. Koma wemsibi kuli zinthu. Koma zinthu koma kuli zinthu. Ndiye mwati agwidwaso kachikena. Anyway, okay. Nkhani ndi I think amene akuwalangiza apuli kumene aliko madziwa paja apuli amakhani ma advisors. Amene akuwalangiza kumene zimene akuwalangizazo sakuwalangiza zinthu zabwino yayi. Akuwalangiza zinthu zoti at the end azingosekedwa kumangosekedwa ngati kuti palibe chimene akuchidziwa. Anyway, dzulo after apuli atabwera ndikumayankhula ngati nyamata timanja chanchana mponyapo ndi apo dzina langa ndine Lazaro. Guys, tiona zinthu dzina langa ndine Lazaro chanchani. After kuyankhula zimene zichazo ndithu akuti 2:30 tikumane and Friday imeneyo tizakambena chinyamata osapitilira zaka 30. That means my Gen Z amenewo. Tizakambena nawo zina ndi zina. Okay, imene napita ndi anazabwera ndi ina tsopano ya nambala akuti anapereka WhatsApp number imene yoyo akuti mwalembere message mutule nkhawa zanu zonse WhatsApp uko. Then anthu anaitenga nambala ija madziwa Malawi. Nambala sabwera kungowa flash ngati iyo saseva akachikhadwe ka Malawi amaitenga amapitisa ku Airtel Money then kuyang'ana dzina kuti dzinalo ndilandane. Nde zapeza kuona kuti in so doing apeza anthu kuona kuti nambala ija ndiya cameraman amene amajambula mavidiyo machani ku State House. Dzina lake ndi Kelvin Gombe. Ndese bwana anthu sobano isilake social media yaphulikaso ino zona apule mungati namiso kachikena kuti ife ticheza ndi inuyo pamene ife tikacheza ndi Kelvin Gombe cameraman wanu tikakapena izichani cameraman wanu ayo akuluakulu. Nde nkhani imeneyo ndi imene yabuka makamaka kumene kuku ku State House iku komanso pa masamba a michezo akuti apoleka namba 2 mwatinamizaso ifeyo sitingamacheze ndi cameraman uyu uyu ndi Kelvin Gombe. Ndiye anyway guys, izo ndi zimene zilipo. Thank you so much. Koma nanga kutani apanda izatipiraso zatekanikaso lapa kachikena. Akulu awa avula kabudula, akulu awa akudwala, akulu awa madokotala amene azungulira ndikukhulupirira akuziwa kuti akulu awa ali ndi vuto ndithu la mmutu, akufunika chithandizo. Teni osamabisa matenda tisamapange pretend ngati zinthu zili bwinobwino pomwe tikuziwa kunena kuti zinthu zasongonekera. Malamulo alipo akriye mu constitution yathu kuti president ngati mutu wache usakuyenda bwino amayenera kuti ayimisidwe achosedwe. Tikufunatu madokotala amene mumamuyeza munthuyu komanso madokotala amene mwazungulira fa nthawi zinake zinthu zimatha kungooneka ndi maso nkutheka kumene koko akungogwirizana kumabisa chomwe chikunchitikira munthuyu, chomwe anthu akuchiona kuti ichi chiyamba kubwera pa gulu poyerachi ndi chanizi. Anthu osangopanga khati kuti oduka mitu. Pompano taona kupanikizika kwache komwe apanikizika awa MCP alichali chimwendo banda apita kusalima uko kukasegulira kukaona kanyumbako komwe akukasegulira kumanena kuti ndi chipatala nkumafasa nkumatukwana kuti mukawerengese ndalama zomwe zalowa pa kachipatala kamene kachako ndi ndalama
zomwe iwo ayendera kuchoka mu mzinda wa Lilongwe gulu lonse lija kupita makasegulira chipatala chicha. Mwinanso ndalama zomwe ayendera ndi nzochuluka kuposa zomwe amangira kachipatala kacha. Pali nzeru. Wina aliyense akungooneka ngati kuti ku MCP ku chikuchitika makamaka ndi chani? Tati masukireni. Chikuchitika ndi chani? Anditu nthawi nake munthu ukabalalika amakuona anthu kuti ndiye wabalalika. Zikuchitika ku MCP ku. Even Malawi wina aliyense akuchita kuziwa kuti zinthu kuku sizili bwino. Zinthu sizili bwino. Kubweresa matenda pakati pa gulu anthu amakupasani nzeru. President uyu zomwe wayambazi tamaonena ali ine ndine Lazaro. Kubwera ndi tulaona ndi zomwe akulankhula apa ati ine ndine Lazaro. Ndikuita ndina Nyamata ku town hall. Akulako. Zamanyazi etu izi. Zamanyazi izi zikuchitikazi. Mizimu ya anthu siyamasewera. Mizimu ya anthu siyamasewera. Anthu anafa kuchikangawaja sangangolola Mulungu kupita amene aja ulere. Avula kabudula amene. Uyuyu avula kabudula pagulu ndithu. Yembekezerani pa nsonkhano uyuyu akuvula kabudula. Zizindikiro zake ndi zimene zizi. Ayesesa kuphimba kunena kupanga pretend khala ngati kuti munthu yali bwinobwino. Ndi izi zamba kutulukira ku guluzi. Anapita ku parliament kukalankhula zinthu zake ziche. Akuti sona mwene wake kumakanama kumene kucha zinthu zambirimbiri. Anthu abwera nazo poyera kutsutsa. Ndi uyuso uyu wangovumbuluka kumana kuti akupita pa town hall. Akuita na akuti achinyamata mwene wake. Azikauza chani achinyamata amene. Tango muona nolo malankhulidwe ake amene akulankhula anzathu amene mwaonera video yomwe akutipanga akutitana kuti tipite pa town hall. Tamuoneni mmene akulankhulira. Za murumu zikuyenda bwinobwino. Ineyo maso ake amene mukumamuonera masiku ano achakwera. Mukuona kuti murumu muli bwinobwino. Tilemekezeni malamulo. Bwera nazo sikuti sonkupusa ayi kutonena kuti president wathu akuoneka kuti murumu aje simukugwira. Chifukwa zizindikiro anthu amba kuziona kale. Zinazo ndiye mukungobisa. Andi munthu sangavotereso uyuyu. Chifukwa uyu ndiye akuchita kuonekera kuti mutu wake wapenga. Uyuyu mutu wake wapenga sanje tuchitipa. Zomwe akumalankhula poyerazi zikuoneka pena paliponse. Anthu akuona mutu mwache kuti simukugwira bwino ntchito. Anthu sangamvotere. Pezani candidate wina ku MCP ko amene angathe kuyimira yani kuti upresident iwo. Musazikakamize president wapenga uyu. Magazi achawo amene ndithu anthu anasowa ku chikangawachi akumuzunguza mutu munthu. Musaziumirize. Mukuyesesa kugawana kufuna kukapanga kukakonza zomwe analankhula iye musona. Kuti statement itu ya wamisala sikonzedwa. Mawaso amapezeka kuti akulankhula chinthu china. Mukhala pa chintchito chachikulu chokonza. Fama blanda amene inde sanati. Choyambirira ndi kumpasa nthawi, kumupumisa. Apite ku chipatala akachekedwe pena paliponse. Mwina abwereremo. Musaopera mulo. 1 tetezani moyo wa munthu. Tetezani ndithu moyo wa president. Azatchulidwabe kuti anali president wa dziko lino. Koma musaumirize matenda kuwasiya pa yani kuti pa ballot paper. Palibe yomwe mungaphule inu ya MCP. President uyu akudwala. President uyu wauza Malawi akudwala. Zosatira zona kuti president akudwala ndizi zikungooneka zokha. Izi akumangovumbuluka kumalankhula zinthu zokuti wina lese kumadabwa kuti akuti chikuchitika ndi chani mwa munthu uyu. Anthu ambiri anena. Mizimu ya anthu ijayo singangopita ulere. Zochita zake masiku ano zikudabwisa. Mutha kumuona olomera ananyamukira pa kumwe anayitanidwa yeye ku Chilima Foundation. Kunyamuka monga munthu okunena kuti munthu wachisulani kuti sikufikira bwino ntchito. Kuchoka pamenepo ndizija zoona wakatulusa kusona kuti. Nkhani zaboza zokuti sipalibe
lero ndizimukubhizika nazo kumafuna makakonza nkhani zimene zichi leronso ndi uyu akungovumbuluka ati akufuna apite ku town hall azikalankhula ndi anyamata akhala online anyamata apite pa peji pachi ndi chani ichi musaumirire IMCP bwerani poyera imisani candidate wina kuzichepesa sikupusa Lazarus Chakwera uyuyuyu zamuchulukira mmutu make mpumiseni munthu uyi musamukakamize chinthu chonena kuti sakwanisa musamukakamize chinthu chomwe kuti sachitha kuchipanga handu mwambalalisa akumva zochuluka munthu uyi zomupangira zachuluka mutu mwake mwabalalika munthu uyi alichali chimwendu pano musatikakamizire munthu wa misala inuyonso mukuchita kuziwa kuti ndi wa misala number 1 amene mwamupengesa president ndinunso amene mumangozungulira mangokalankhula zinthu zopanda mitu kumakachemerera zinthu zopanda mitu kumakatukwanira zinthu zopanda mitu anthu sananene kuti mupite kusalima mukasegulire chipatala kuti muzikachionesa tapitani ku Phalombe kumwe kuli nyumba 29 kuja mukationese nyumbazo mpaseni nthawi president apume paseni nthawi president apite mzipatala akalandire chithandizo cha kuchipatala president wapenga uyu Like, share, allowing cameras, right.